Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Babi, manipod a probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kanayon nga ibaga dana ng kentatang ang mga sawa kanon, tamapmapan kanon, titawan. Inturturod ko nga ro tinagdaton kinilinet, ngam idi inaklon nakon, saan lang akayat dagiti dadakkel ko nga agkasar kami. No apay, iso ti inak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Bobby, dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Kahit anya ti planong babe, kano nga among tinubyam kada kami kantatang mo. Intun day off na ananang, makumikom nga min day iti trabaho na. Ay na, magagara naklauna yun anak ko. Mga sawa ka mutlaangan. Idi pa'y lang amin nga ibagbaga ami kantatang mo ang mga sawa ka, ngam di mo mut kaya. Wen tas anak pa imot nga inaklon ti babaya kayat ko nga ikalay sa nanang. Angam sana bali tadamot laangan. Ay, gayam. Anya nga ti paborito na asidaan, ta iso ti ilutok a pagsasangwan tayon ta. Saan anarte tinobyak nanang? Urayan niya ditan. Sigurado ka ang mga nuad da ilutok kat saan na magustuhan. Ang mga numadismayakit de. Ni nanang met. Amok tinobyak. Sana kasta ti ugali na. Ala, ibagaktokin ni tatang mau tagumatang man iti karnit babaw. Ta iso ti ilutok a pagsasangwan tayon tao. Kasla sa anak kasagana sumango ka dagiti dadakkel mo, Bobby. Apay mayet. Itapay laang kat madanagan akon. Anya iti pagdandanagam. Kasano, no saan da ka maaklon para ken ka? Apay ko maasaan ka maikari. Napintas ka. Adapay trabahom. Karunan iti amin, nasayat ka tao. Wan, ngam kastoy mat nga rod ti sitwasyon ko. Awanan ti adupay angam. Kayat mo man wano saan, yamam ka kadagiti dadakkel ko. Nabayagan na kayat da ang mga sawaak. Gaputa kayat dan ti maaddaan iti apu ko. Nilinet, nanang, iso tinobyak. Naimbagal daw yo, Nana Wena. Ha? Sika tinobya ti anak ko. Siyak nga rod, Nana. Amamo yun nilinet, nanang? Amamok Amamok launay. Taga sentro, kan may sa abalo. Ne, saan ko mamata kasta ti panagsasauyo, ananang? Pudno mati imbaga ti inam, Bobby. Wen ngam iti kasta atuno ti panagsauna. Kat kaslaad na ngamin kayat nasawan. Manungaminan ti tawon mo? 28 ko pa'y laang, Nana. Nasapak ngamin anabalo, tanatay ti asawak gapo iti aksidente. Ubingak pa'y, Nana. Makaanakak pa'y. Sa anak amaki ang angawkan ka, Pudno mo timbagan ni Linet, ananang. Isungawan nga ro ti pagdanagan nyo. Tauray balo, kat mabalin na pa'y ti agsikog. Maipaayan na kayo pa'y iti apo. Jak amaw, nuan niya tinaknakan mau si kababay. Saan kumamat akasta tatang? Ay na, iti kinaado ti babae. Dayjay pay lang mat abalo ti kayat mong asawaan. Isungarod mo ti kayat ko, tatang. Ay, sana may bagay dayjay ang babae kan ka. Ubing pay laang tinobyak, tatang. Wen, ubing pay ngagpaisaw. Ang ambalo mag. Awan ti anak day tinagawanin nga asawa na. Uray pay. Saan abalo ti kayat mi ama asawam? Isungarod ti ayatek, tatang. Na, ay di mo man ipilit ti kayat mau. Apay, di ka mabutang no si kantumat ti sumaruno amatay Saan kayo ang maawatan, tatang? Idi, sang kay bagayo kininanang ang mga asawa akon. Itataday niyam amok kada kayo, di yumat kayat. Anyamat tanti kasta, tatang? Nana, ikasar ko nilinet nga anak yo. No siyakla may sa awan parikot iti dayta. Umanugot nga agkasar kayo. Agyaman ako unay, nana. Madanagan naklaang ta nakuna nilinet kanyak. Asa bali ti trato dagiti dadakkel mo kan kuana.
Gapong harod tabalo daytoy. Di kay madanagan, nana. Protektarak ti anak yo. Saan ko abay-bayan ni Linet? Adda kada kayo dayta. Adda kayo mutten iti husto nga edad. Ngam sapay lakom ta saan adang ranti pamilyam ti anak ko. Awan ti pagdanagan yo, nana. Wen gayam. No bilang man ta matuloy ti kanlay sayo. Ti kayat ko, dito'y balay ti pagnaudan yaw. Awan parikot iti dayta, nana. No kasta ti kunayo, iso ti aramiden mi. Iti kasta, saan kayong agdandanag? Anya ti kunam, babe. Ikasar mo na jay abalaw. Wen tatang, Ay nagpampanunot ka kaday. nilinet ti kayat ko ang makaden na, tatang. Nanang, Day takot ti di mi kayat ken ka. Ipilit mo ti kayat mo. apay ay akasta kayo. Tsansak na ito na makaasawa. No pagayatan ti apo, diadan tumat apo ko yo. Saan nga rod anilinet ti kayat mi aparaken ka? Apay nga minada kayo ti agdesisyon. Katsakmat ti mga asawa. Ay na, babe aya. Basta, nilinet ti kayat ko. Awanan ti maaramidan nyo, no may papan iti da ito'y abanag. Saan amay kariday di alinet paraken ka? Asino kayo kumaamang ibaga iti kasta, nanang? Okay, umay kamin to, Jonas. Bye. Asino dyan mawag? Tigayem ko. Mapanta ka no iti shop na. Tagpili ta iti isuot ta. Ada available? Wen, agpili talaan ka no anya adisenyo ti kayat ta. Saan nga taanangina? Eksakto laeng. Saan mo't ama ng gundaway dahi di agayem ko? Sige, mabit lang nga rod. Tagpakadak ka ni tatang. Sige. Ibagam nga ado ti aramidan ta. May papan iti umadanin akalay sata. Naimbaglaengen ta simmangput ka, babi anak ka. Apay ka din, nanang. Adda bisitam. Asino? Ay kat kita ano asino tinapintas abalasang. Rufa? Kumusta kan, Bobby? Apay nga da ka dito'y balay. Kaya't ka lang makita. Para iti anya. Sigakit dimat. Kasla di ka makarik namat. Mala, da kayon ti makaamong agsarita. Mapana ko ni Jay kusina taado pa'y tinaskan nga aramidag. Enjoy! Adaak manan, Bobby. Oh, apay nga may kamanan dito'y balay. Mabalin ti makiangkas iti motor mo. Anya? Naladawak namin na nakariing. Sapay, napanan ti last trip a jeep. Pasensya kan, ngam sana mabalin. Sukunak pa'y ngamin ni Linet. Alamat awan ngaminan pagluganak. Aglugan kay ti tricycle. Ada ni tatapidong. Ada tricycle dayjay. Mapan kalatan iti ayan na, taiso ti pagluganam. Jak kayat ti maisyo. Apay, silosa ka di tinobyam aya? Makiangkasak laeng mat. Nawan respetom iti bagim, adda respetok iti nobyak. Iso ajak kayat nga agapa kami. Gapulaan ken ka. Awan ti madlaw mo, babe. Nga anya, tatang. Madlaw adakal ti panaggusto ni Rofa ken ka. Anya ko maita, tatang. Na, kat no nagpintas ni Rofa. Dayjay ti kayat yung asawa. Kumaa, no okay lang ken ka anak ka. Napintas ni Rofa. Ken maya ti postura na. Single pa'y dayjay, saan abalo? Adun to ti umapalkan ka, no eso ti maasawam. Oh, Diyo ayam mo, tatang. ti anya, Kat no agsusukat ti lalaki dayjay. anya. Kat no iso ti pagsasaritaan dagiti tricycle driver ije paradaan. Sa ita, kayat yung asawa. Saan ang mabalin, tatang? Agkapi-kapay, babay. Agyaman ak nana. Anya ti kunaya pagsaritaan tayo? Kaya't ko la maamuan, no sigurado ka kadi iti desisyon mo, amang ikasar iti anak ko. Wana na.
Wad ata, nasalaw ko ni nanang mo kat kuskus sila nakbetan. Di yulatan ni kaskaso ni nanang. Ay, jakla kaya tigulo, barok. Kasaritak to dagiti dadakkel ko, nana. Saan dan samot ngamin akayat abalo ti maasawam. Sanda pa nga minunay nga ammo ni Linet. Iso akas deda, nana. Di da pa nga min nakadwa ti anak yo. Ammo ni nanang. Ngam sana nga ammo, tipod nung ugali na. Sa bagay matkit di Ala, bareng agbaliw to ti panagkita da iti anak ko. No makadwa da, kun makasarita da, iti personal. Talaga ka di nga ipilit mo ti kayat mo, babe. Nakasagana matan ti amin, nanang. Saan nga rod anilinet ti kayat me? Saan ka apinadakkel tapno mga sawa kay ti may sabalo? Noan niya ti kayat ko. Suportaran da kumalatan, nanang. Mapmapanan ti taman. No saan kami nga kasar ni Linet? Kaanon to pa'y makaasawa. Ni Rufa ngay, di mo kaya? Ni Rufa, apara iti amin. Saan nanang? Anya? Anwak day dya Rufa. Isupay kit di apagsakitan ti ulok day dya babae. No ipilit mo ti kayat mo, makaammo ka nga rudan. Anya? Di mo namnamaan amapan kami iti kasaryo. Ala. Adda kayo day ta, nanang. Agyaman aklaw na ito nakaumay kayo, nanang, tatang. Tapno'y bagakan ka, napilitan kami laan. Punaw, tinaibagan ni nanang mo. Tinapatag, kat imay kayo, iti espesyal nga aldaw mi, nanang, tatang. Adamat lang ang nasawa. Ay, nangasawa ka nga agpaisaw. Ngambalo ma't. Un nga ruda. Maragsa ka naglaunay, tanakaumay kayo, nanang, tatang. Ayan ti CR, makais-isbua mo tang. Ay, uray siya. Makais-isbuak man. Ala, panawan kayo pa dito'y adwa. Ay nakasan upay itatapi nanawan na tayon ti abang babi. Patib ka rin iti pakinakam niyo, nanang. Kasano ak nga rod. Sino ngayon ti kadwak dito'y balay. Talaga kasta, nanang. Saan tayo atengal tibiyag ni tatang? Ay, Lucio, asawa. Kapaya pinanawan ng muntin. Ada plano ti Diyos. No apay napasamak ti kastoy, nanang. Kaya't nangaglading itakas ta ka de. Ni nanang met. Diyak lakit di maaklon ti kastoy napasama ka na ko. Awan ka di tinasasao ni tatang kada kayo. Amangan mat no adarikrik nain na santay nga mo. Awan tinasasao na kanya kanak ko. Naragsak kami pa'y idirabi isak bayan naturog kami. Idi makariinga kitayag sapa. Saan mo't gaya man nga gang angas ni tatang mo. At ako may bagakin ka, bakit? Anya ti ibagam lakay. No okay lang ken ka, Ti anya. Iti ayan mat ni nanang ti pagnaidan tayo kadagiti ubing. Okay lang ka ni nanang? Saan ko pa yan nakasarita? Ngam sigurado nga umanugot day jay. Masanak namin kenkwana, tawan kadwa na jay. Sigurado ama ikawa, tawanan ni tatang. No kasta ti planom, awan dakas na lakay. Kasarita karod ni tatang, tapno mo naman. Naimbagkan kwa na, tadadamanong akadwana dito'y balay. Agyaman ak unay, tamawatam ti sitwasyon mi. Bakit? Nagsubli kayo matgayam, di tabalay yo, babi. Uwan. Dito'y kami ngagdaid. Tapno adda kadwa ni nanang. Uwan Tapno ada kasarsarita na. Nang runa ita ang awanan ni tatang yo. Uwan nga rod. Kan tapno inaldaw matlaang nga makita ka. Anya? Si kakit di mat. Aging ka di ita. Di mo madlaw aya. Pangasim, Rufa. Saan ko maasik kati agbalin arason? Tapno saan kami nga kinaawatan iti asawak? Amok mat nga da asawam. Katanya pa'y lang ter aramidam. Uray ibagam ang nakasagana ka nga agbalin akabit ko.
Jak kayat ti maadaan iti kabit. Iso asardengan nakon. Anya? Ayan dagiti mureng ko, babe. Jak betan makita. Di yo makita dagiti nakahanger abado ijerwar aya. Ha? Naglaba ti manugang yo itay nanang. Napigsaak pa'y mo't. Kabailak pa'y nga igalgal dagiti mureng ko. At ang arod washing machine. Ay na, nakababain mo't kan bakit mo anak ko. Amangan mo adda maibagaan. Iso mo ti nagboluntaryo anang ilaba iti murong yo. Ibagam ating QA. Da kayo ati mangibagaken kwa na. Amangan no dinak pansinan. Awan ti dakas na no ipadas yo. Nasayat mo tataw ti asawak nanang. Ammo na ti mangpakawan. No lakit din na pudno ti panagbabawi yo. Ayan ni Linet, jak mo't makita. Ada iti silid mi nanang. Anya nga itar aramidan na iti siledyo. Masakit ka de. Saan? Madama ti trabaho na. Trabaho. Wala nang. English tutor ti asawak. Kasta ka de. Wala nang. Nagagat ni Linet. Ammo na ti agdiskarte para iti pamilyami. Ay kat nasaya at ano kasta. Naimbaglangan tayong pilit ko idi ti kayat ko anya. No dayjay siguro arufa ti inasawak. Siguradong agparparikotak ita. Isumanan ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Adda ka no lino ko na a foreigner. Ngamjak amo no pudno. Ay, di tan pagsaritaan ti maipapankan rupa anak ko. Ay ibagam kinilinet ano kasta nga adda trabaho na. Ta ibagaan na kanya. Tasyak pailaang ti mga awir iti apok. Tapno saan ama disturbaw. Sigurado kayo, nanang? Wen, anak ko. Sigurado ang maragsakan ti asawak. No ibagak dayta, nanang. Manipo didi, awanan ti parikot, Mr. Lonely, ta nagbalinan anasing dananang kan Linet. No kasta nga da trabaho ti asawak, ni nanang ti mga awir kadagiti anak mi. Alakastain kat agyaman ak iting kay panangidrama iti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Bobby. Agyaman ak pagayam Bobby iti daytoy apakasaritaam. Nasing pati asawam. Kat dayta tinamagbaliw iti inam. Iti pannakilangan na kinkwana. Ala, sapay la kuma tagtultuloyen tinasayat alinnangin nyo asa nga pamilya. Iti kasta, agtultuloy matital na ti pamilyayo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Bobby. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Lete Salo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Ken musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.